Enn ein ríkisstjórnin sprungin, enn eitt klúðrið. Það ætti ekki að vera svona erfitt að stjórna landinu, að ákveða hvernig samfélagi við viljum búa í. Ég meina, við viljum vel hafa það bara frekar næs. Ekki komið tími til að prófa eitthvað öðruvísi? Ég gæti talið upp fullt af hneykslismálum, en nú komið tími til að horfa fram á við. Píratar hafa frá stofnun verið harðir í baráttunni gegn spillingu og við erum hvergi nærri hætt. Kennarar eru búin að fá nóg. Lág laun og mikið álag ekki það sem að einkenna fólkið sem að sér börnin okkar. Menntakerfið þarf að vera sveigjanlegt, framfara með það og hlúa vel að andlegri heilsu nemenda og kennara. Þessi flugvöllur og þessi spítali eiga ekki að vera einu úrræði fólks sem kjósa að búa á landsbyggðinni þegar kemur að heilbrigðisþjónustu. Við þurfum gjaldfrjálsa heilbrigðisþjónustu allt land. Heimilislækna, sálfræðinga, sérfræðinga, bráðamóttökur. Það þarf að vera hægt að bjarga lífum annars staðar en bara í Reykjavík. Stýrivextir eru ekki eina leiðin til þess að ná stjórn á verðbólgunni. Ríkisstjórn Íslands verður líka að taka sína ábyrgð. Píratar ætla að taka til í hagkerfinu. Við þurfum að losa okkur við verðtrygginguna, við þurfum að búa til stöðugan gjaldmiðil og byggja meira. Eina lausnin við þessu himinháa húsnæðisverði að byggja meira og byggja hraðar. Við ætlum að byggja bráðabirgðahúsnæði. Við ætlum að tryggja það að heimili verða notuð sem heimili en ekki sem hótel. Og við ætlum að gera raunhæfar langtíma áætlanir. Hér ætti að vera komin ný Ölfusárbrú fyrir löngu síðan. Öryggi vegfarenda og góðar vegasamgöngur eru lífæð landsbyggðarinnar. En það ekki nóg að byggja bara og byggja. Það þarf fólk í stjórnvölinn sem tilbúið að sinna viðhaldinu líka. Mannréttindi eru ekki valkvæð. Það sama hvort þú ert að tala yfirráð kvenna yfir eigin líkama, skyldu okkar allra til þess að hjálpa fólki á flótta eða frelsi til að vera við sjálf. Píratar vilja að Ísland sé öflug rödd á alþjóðavettvangi þegar kemur á mannúð, mannréttindum og alþjóðalögum. Fyrst og fremst þurfum við að setja gott fordæmi heima fyrir og gera Ísland að jafnréttisparadís. Við þurfum að tala hátt og vera mjög skýr í afstöðu okkar. Skiptir það engu máli hvort að ræða þjóðarmorð í Palestínu, innrás í Úkraínu, þjóðernishreinsanir í Súdan eða rétt til þungunarrofs í Bandaríkjunum. Mannréttindi standa höllum fæti í dag og við þurfum bara að fara 100 ár aftur í tímann til að sjá hvaða afleiðingar það mun hafa. Náttúran okkar stórkostleg, en hún ekkert sjálfgefin. Við þurfum að berjast fyrir því að halda henni eins og hún Við þurfum ekki alltaf að nýta og græða. Stundum nægir bara að njóta. Mengandi stóriðja og ósjálfbær landnýting munu víkja fyrir því að bera virðingu fyrir náttúrunni og að vernda loftslagið fyrir komandi kynslóðir. Kulnun, kvíði, þunglyndi, brotin sjálfsmynd, allt vaxandi vandamál hjá ungum sem öldnum. Því mikilvægt að tryggja að geðheilbrigðisþjónusta sé aðgengileg öllum, óháð búsetu og fjárhag. Raforka til almennings skal vera endurnýjanleg, örugg og duga til að leyfa byggðum landsins að dafna. List þróar sköpunargáfuna, eflir gagnrýna hugsun og veitir okkur innblástur til þess að horfa á heiminn öðruvísi. Að geta hugsað út fyrir kassan, þetta er grunnurinn að framförum í sjálfvirknivæddu samfélagi. Píratar ætla að hvetja ungt fólk áfram, styðja við listafólk, tryggja þeim aðstöðu og auka vægi lista inn í menntakerfinu. Við þurfum að koma fram við jaðarsett fólk af miklu meiri virðingu. Það kostar miklu meira að vista fólki í fangelsum, hjálpa fólki í viðkvæmri stöðu. Hættum að refsa veikum vímuefnanotendum og þéttum öryggisnetið. Sjáið þið, það er svo margt hægt að gera til þess að við höfum það huggulegt saman. Það þarf bara að nálgast verkefnin aðeins öðruvísi. Og ef það er eitthvað hægt að segja okkur Pírata, að þá er það að við erum öðruvísi. Teddy, eigum við samt ekki að gera þetta á Akureyri frekar en í bænum? Af hverju? Mér sýnst flest vandamálin vera hérna í Reykjavík. Allt gott á Akureyri. Teddy, við erum ekki búnir, Teddy.